Ok, nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg kwv tij neej tsa sawv daws na. No kuv yuav los qhia tej kab peb yuav pw yuav los qhia nej kas siv hwj huaj yom, ua ntawm yus, ua kom yus no nws xam maj ploj tau los yog ua kom yus muaj ib lem ntaub es ua yees siv no na lawv hais na. Es kuv yuav thib pais rau nej. Ok, daim ntaub na yog daim ntaub uas muaj hwj huaj na, yog vij nyaj koj na. Ok, yog tam sim no ces ploj kuv na, kuv txij cog caj dab xwb na. Ok, txij caj dab yom. Ploj kuv na. Ok, vib thim no yog vib thim uas ib yam no ib yam ua nyaj ib plaws. Yog qhov tom ntej kuv yuav kham ab thib pais yog qhov kuv yuav tso ua nkag siab no na. Ok, nyob zoo yom, nyob zoo rau cov phooj ywg txhua leej txhua tus na. Qhov uas daim clip uas kuv muab tso tom ntej yom, ces kuv yuav los ua vib thim kiag kab tias qhov es vib thim kuv ua ntawd es yog kuv ua npej cas na, ces kuv yuav mus qhia txog vib thim ntawd. Thawj xub ces koj los siv lub KineMaster no na. Lub KineMaster pem lub KineMaster xim liab los laib ho KineMaster xim dhau los laib na. Ok, npa has tshaj plaws ces koj yuav tsum cap yom, koj cap koj tsum muaj ib lub koob zoo yom, los yog koj tsum muaj ib tug qham koob no na, ib tug qham koob koj thiaj xam maj ua laib no na. Ok, kuv yuav muab daim duab uas kuv muab tso los yog kuv yuav muab tab kab kab yom, tab sis mas nws, ok, muab tso daim duab kom tab tom na, nws thiaj li ua li zoo na. Ok, nws muab tso tom ntej no me ntsis. Txawm kuv ab thib pais tsis tshua nkag siab qhov twg los qhia sau ntaub sau ntawv tuaj rau kuv los laib na. Ok, nws siv KineMaster yom, ces no koj pais qhov no na. Cov clip no kuj qhia tab sis mas ib yam muaj tej tug lawv kuj nkag siab tej tug lawv kuj tsis zoo nkag siab no na. No qhab naj kom loj. Ok, nws yog daim clip video no na. Ok, nws yog daim, kuv muab daim video no pib ntej yom. Ok. Ok, kuv muab pib nrad. Yog siv daim ntaub ntsuab. Ok, nws yog daim ntaub ntsuab xwb na, tab sis mas qhov no kuj thov txim ntau yom. Kuv los siv, kuv ua qhov dib pais tab sis mas kuv Ok, ntaub ntsuab na, tab sis mas kuv yuav, thov txim ntau, fij tas me ntsis. Nws yog daim ntaub ntsuab yom, ntaub ntsuab yuav ua li cas yus thiaj li xam maj ploj laib no na. Ok, koj xaiv daim duab no tas lawm, koj xaiv ib daim duab nyob saum toj yom, ces koj mus xaiv ib daim duab nyob hauv, koj rau daim duab, koj tsum muaj qhav koob kom yuav zoo es koj thaij daim duab es kom nws xob nti nti. Ok, li no yom. Ntxiv koj mus, kuv mam qhia tau yus rhaj li nkag siab. Pais qhov no na, nias ntawm qhov no, nias ntawm daim clip video na. Ok, koj nias ntawd tas ces koj pais ntawm tus neeg no na. Ok, ces koj mus nias rau lub no. Ok, nws yuav ploj yom. Ces koj pab xim, pab xim na. Ok. Yog siv daim ntaub ntsuab xwb na. Nws zoo li yom, ces ua rau koj tus khej xav maj nws ploj lawm na. Thov txim yom, lawv tseem nkauj lawv tso muaj ntsis rau nrov na. Ok, nws yuav zoo li no. No ces yus xav maj ua li cas thiaj laib yom, yus ua laib tas na tej no no. Ok, nej pom qhov neem lawv ua yom, tab sis mas muaj cov cov lawv tsis tau paub ua ces lawv kuj sau ntawv rau rau kuv thiab. Tab sis mas yus ua no ces yus ua kom qhia kom yus cov Hmoob paub kev na. Kev no ua nyaj thiab ua easy no xwb na. Yog leej twg nyiam kuv cov clip video no los ho pab kos like rau kuv thiab ho pab subscribe rau kuv thiab. Kuv kuj tsis muaj dab tsi rau nej thiab yom, tab sis mas kuv muaj me ntsis kev clip no mus tso rau nej rau saib ua si kev los sis yog kom nej paub, kom nej paub ib yam kuv thiab na. Yog leej twg nyiam no ho kuj pab kos like thiab, pab kos like thiab na. Ho pab subscribe rau kuv thiab. Ok, pab subscribe tas pab kuj share rau lawv saib thiab yog twg xav saib na. Ces ua tsaug ntau rau ib co phooj ywg sawv daws na, uas nej tseem ho pab kuv tiv tam kuv thiab ho pab mus saib kuv cov video no thiab tsis muaj tsi tab sis mas muaj lo lus ua tsaug rau nej na. Ok, ua tsaug ntau.